culpa de nuestro silencio, por culpa de no hablar, de callarnos. Peajina la yaikuala, hombre diablo. Tipo la y plaga. Y Es siempre la culpable la que es añante. Añandeña defender a cual supe. Ñaquini ni supe. Vea la yaya po bahía. Quién sabe va para la olla pa ese. De oñande unido a Maguri. Añande yaquini ni. Shamba con anda yaikuai no hay. Tipo no vale imba evera. Amba se tengo supe. No vale. Yanemo tío y. Pero ya hay copama. Saque cola y cao. Ya tarde más coanga. Ande defender a cual supe ahí. Ya tengo mendelado sufrir acá. Esta gente yo defender a supe. Que peixa yaiko. Porque la cuñando vale imba evera ya es siempre. Anda ahí la peixa. Añande yara mando y cuata. La eva y cota. Añandere cobebe. Va a perder los ojos si se queda ahí sentada. Como vela blanca se va derritiendo en la silla vieja. Y en la nada se pierde su mirada. Perderse en la nada es el escape de quien ya perdió todo. Mientras se pierde su mirada, un cuervo negro se posa sobre ella. Y desde la otra punta del pasillo la veo sentada. Veo la luz de tardecita que sale hacia su costado. La veo sentada de costado, mirada perdida, con las manos juntas sobre el regazo. Me voy. Que si hubiera visto la figura de su sombra, sabría que estaba suplicando. Que la silla era cadena, que en la sombra estaba el cuervo, que el pasillo era la flecha y yo era el arquero. Pero no entré. Y ella siguió sentada. Antes de que el cuervo sacie y la cadena se oxidase, ella ya había perdido sus ojos y se había muerto. Antes de que ella perdiera sus ojos, ya sentía yo la culpa. Y antes de que muriera, ya sabía que el que no hace nada también mata.